pasal tha kap luana bung som pathumna zuang zol kholal lalchungu ra chuan anupui fanau te chu akwa khom veka an maya fi taka en chung chuan khaile van doina le hreum na fashin ni om shima in ngai to te chuan zalen nani an nei don ta chem teinu kan pasal tha te be na chuan ra tha a chua an vain thi to riak ngai ma ila tuna zung kap lu na tal aladam ta hian kan tan ko nu za ngai na alan tir hiale kati ani do thanga hian ami te zung a khom ngei anga kan pasal tha kap lu na chu azong nge yang le kap lu na hian apa phu bala lak ngei atum don tila alang to tuna hian valupa jinga thu angin ni tin hian kanin siam ruk deula anga ye an ti zoi sapa ngurpui tenu faza chu an limin an lom ema an mela lunga ina zam rai thin te kha are songin a hriat hial mai hetia do thanga le ami te an boi em la hian zuang zol mi te chu chungtin an lim ru riau veka an pasal tha kap luana aladam ti ero an jep thiamin anin thup ne hle tunhun lo thlen dan hi kap luana chet na bak ani ring an omlova aruk takin hemini hian valupa do zinga point tlangwal te chu a fui ru ngal vekani zinga chuan an lal chong phunga inpo arukin atlo le a ngurpui panen hian thuruk poimo tak po an soi dun nuala ma se an be se na hi hreve ang hrim hian lal do thanga a chetariu maya do thanga chuan tlang aw tirin hemini hian zuang zol mi te chu lal mola a kau khom tir taklat mai do thanga hoi piru chuan in chung lama afa palu tra ari lui anupui fanau tele an mual kil te thom chu hrelo ang mai hian aron aw ngi ka atu seila ati mai lo le ti alan tir thiam view mai hetiko wa keile kachung ko telaka dolak nek nala wala tongai lo chuan le nangni zuang zol mi te hian ka fa pa hi in thata alu po chu kabang puya inzar ani nangni lo hi chu kalaka por ngam turla tuma an omlova he inthil ti hian remna po apum pel tir don ho lova cheu ti chu alan tira kangaye akobil wal upa zapiang lam chu a hoi vuta khaile zapiang I koi tenen chuan che tho ta ulangin heng ho te ka hi keu ang ngei turin han lap to ule ati tamaya zapiang le a koi te an ron thum haka an tai tiang ken lai te chu lekin an du chu an ron lap ta zot mai ka plon nu le uber lu ta te po zo lovin an ron lap lu hol hola mi che le no pang tar le mi ang manglo te chenin vuak le soi sak an tuar ani tuk chuan bar hun rak tlenga an han soi sak ta ka chuan ngurpui pa po a hliam na sat a hlea ngurpui ero do thanga chuan a mei loya ta na a hual ruk ani awangin tuman an khoilo thung anule ante ber chem tuai te po zo an nilova anti sen far khon i oi te chu ngurpui chuan trapin a shuk sak mola tarlam le no panglam deu te zinga biak thei manglo khopa soi sak tok te an oma hetiang te hrepa do thangan a riam tamai hian lusei nam zedik a choilo zia atilang hil mai ma se an thu hriat du afapa dar lu na thina nena inzam thu reng an hlap chuak zolova an mela la tu ma hi rin hlel kai melpu an om der silo abika an soi sakna satbik valupa do zinga aron ding pai chuak ta trak chuan lal do thanga chu akok tangar maya nang hian ifapa thatua min pu amo kan ko sak engkim la I ria imi te mit chu kan chunga afuwa kan heti to la hian ifapa hi kut noi thaya kan om lo ziela tun nge hai ngai ni do thang hei hi rero khai hei thil ti hi pi pu te china lusei nam zirang lan na ani ngai lova hei thil ti hian hlet a chu hun a jong kuanu kut ituar don ani ati tangata amit menga zam du mi lo chuan dot a soi lo ziate afapa dar lu na thisena mo an phur lo ziate atilang tok tlatani do thanga thinrim la khur ngur chuan atok ri e tlangwal teu chol teu khai he mi hring hian ami te thlawang hola atina tariau ani oma
a heti ta ka zong ka fa palaka kuthak noi tu te ro an ni talo hial o masin maro chu hei hi zuang zol mi te hian riau langin tun china zong ka khop khuwa ni to lovin ka sal rual in ni to don ani ati zui le ta ku ku ka do thanga hian he mi ni la la hian zuang zol mi te in te chu a hal dar tir to vek maya chung tin te chu in tina a sem dar zui mi ani heti meu hi chuan engthil po ti ruk tum se zuang zol mi te tan engma ti thei ani to don lo ti chu alo lang le ta chu a chaparam lama an thok po a rual vek zelin ven chil chungin na an thok turani ti te chu a rel dan ania kong le lama ero do thang hian a fapa kutlak tu chu an jinga mi hi an ni rin na reng anei lo thung do thang hian poilal khothil ti ni in aring bera ati ngai na hrelo tal velin zuang zol mi chu tiang hian a thor tir ta ero ala in sir tual nge yang le do thanga faming kau dar luna athi atangin ni thum aliam le chia he mini hun chung zong hian kap luna hian khuwa hi avel ngat reng do thanga chuan fawang ol len lai takin khuang choi atum ti po a ria a khuang choi hun atan hian lal khongura le a khuwa teron kai tuk chi arut fel to nge ani hetia kut pui aur lai laya til thleng thalo zet hian do thanga hi ati thin rim zola afapa upaber le atlang changtur dar luna thina awanga akhuang choi khammai ero alatum haulo afapa thina awanga chetlak dan ero anarap rap plea amma atanga alo tumlok to po he huna hian ati lo tling ti ila kan sui sual om love arin ang chi in do thanga chuan afapa dar luna thina mowa pu bik aron nei ta chata athin rim shik thlak nan hian akhuwa te ngei chu nasataka soisak aron tran tarenga achung te ngei po zu an ni lo ti te chu kapluna chon a hrekhiawa mani chung bil po omtir zui lova sala ada zui vek te po chu kapluna chon a riat mai chuang lo ngurpui te nu fa ngei po ama ina do thanga chuan sala ada ti a ria chu tiang zelin chung tin te chu then darin a khobil te in ranga sala ada vek ti po a ria ani kapluna hian do thanga lulul dan le athil ti du dan chu a holeya a tho thum nan ni lina chi dai tam a shut le tarenga heti kulkal tlanga dai naya alu la hian api alok theipui kung noi vela mi pano pang rual te savave chu amulea chaktakin anni chu apan ta thuaya anjinga pakhat kortelama asav perthlak char tur chu aka ahup zui thaka ngitaka pomin thanglama kora alu thlak puita a ral muang sindewa chuan mi pano pang chu a han ngata ama tak chuan akun tanguta anu le pa mingte a han zota chu mi pano pang rol thar kai trap to chuan lau khur chung hian lal do thanga fapa ani thu a sei tatlat mai kaplona chu a han ngoi deta chuta engkim thup to lova ama chu do thanga le ami te chuan antin zon theinan aming a rilta rol thar kai lek to do thanga fapa zangur hlaulu tuk chu adang hal sop sopa apa le amol kilten kaplona ming chu annam fo thule an melma ani ziate chu a hreve karsi ani chuan pasal tha kaplona chu athito ti in mi zong zongin an suisia ti zona chu athin lunga akhat liam ve hle ti po alang reng mai thitoria ka an suisi ramhoi ang maya amma arnin lana wanga launa na satak chuan atimang ang zual leya tre chuak tur po in chakna anei zui tatlat lo kaplona po chuan do thanga fashin ani aya athat mai don nge ti ngai tu na alo nei ve me ka ma se arwa manna ti nok lo tura achet alangai si awangin akut athunun ta rama achet dan tura la afim kur alangai ti shin ain ngai tu har le thuaya chumi pano pang chu en ngar chung chuan khaile ipale inmi te chuan kapluna chu athito an ngai ngei ani lomni hei ero ipabula chuan ron thlen talangin milukhai mang kapluna chuan ifapa dar lu na lu po alato ani lomni he thu hi lo ngai zero khai tuna chin ni thum aliam ma a lal chong phungale ami te chu i chu lo zongin i in chu nga nge chuan zanria karon baranga i komchar zu puitlum berbel chu karon ru thak don ani i in chu sanin
kaliam ta ti iriat me wa zong iserwal te chu abau abang lovin thi in imu anga nangma hring tu inu lu ngei po ikot kai selu phana ain tar imu ang atita a do thanga fapa lau thlabar chu a khur zual na sata hlea amit meng anuai to le azun fep thlo far tlak te chu kaplona chuan amu mai haulo tirole nang hi chu kala zu don chia maro chu ipa chuan kaplona laka lulul a chu cheu ani zongin kathat zui nge yang che he thu asoi zo hian rampil ril lama aliam santa a do thanga fapa zangu ra chu a thian te chuan bak chekai hun thim deuh chal to noya mi pui punin an ron zong na samaya an han mu me chuan pasal tha kol pora hlau thong mit meng po tu main an hailo rang takin kholama an shroi hong tuaya an ina an shroi lu rual chuan zangu ra chuan apa chu khumpui lama biak adu thu a hril thangala chuat puida pa an mol kil ta rui phur le nuam ti an rik lui laya an thu in hril ero do thanga tan paidam a har viu ome zangu ra po thil sharwal ani to nen apa chu an ron na ta hlea zangu ra hian heng sal rual te hian kapi le kan ran te hial thi na chu thlen su se kapa ka u darala kaplona kutzala thi ani zia I hretoa kaplona hi ala thilo ani ti po achiang tu kani to hi atilea do thanga ero ala nui kura afapa chu tu ten emo an vo sakli mai angain a vo tu te ero zon mu nge atum thu asoi tangul ngula zangur ero chuan chuat laya api thukul khan chu amel le khiawa apulal do sa ta chuan apa do thanga khuang choi tur urme kron uap ma saturin api hi aron tir ma sa ani an nitiam anai zel do thanga tola sa thingzar nulat langwal te po hlim takin anin lem suwa nin hi khat leka engkim pei ania ani thumna chuan khual kau te po kim takin anron loi tanta lal khongu ra po akhothar kai lui ngatumin ami te zinga puipa tenen do thanga khuwa anron kai toa do thanga palal do sa tale apasal tha te po anron kim ta hle mai anni chuan thui koi an nga tlang bok nen do thangan zuang zol akai tika akhuang choi masak na ber tur hun hian khol kau akau kim hle ani azan khatna tur tlai lama chuan lalmola meipui an chep eng ruya akhola tualin do thang ming choi zai hla sa in an sudul dula intinin mikhol an nei awangin mipui anin muan chu hlea hetiang huna meu zong khoira le sapui ma hian khuwa chu an ron kai ngam rengin an ringlo anila taka khuang choi thei me wa do thanga alo lian ta chu an ai khatna pa pui lal som don te ta na lom pui lo chi anilova heng ko som don lal te hian an pasal tha le tlangwal rual te hroin khuwa hi an ron lut mup kha ania lal do sa ta point afapa chu ran lukimin aron puya an boruak ton ro pui takhian konai te beng hial athlengta tlai atanga an zupui lem kai lal inchunga chai pol le tola chai pol te an sului luya lal do thanga chuat puya zu le sa zong anin chop kim thokhat viau ome do thanga te pa fa po bang pui lang sar lai bula an thu dun runa akha tokin an ti in anin bele supthin an sir tuak ton tona chuat pui o phei murin lal dang te an thutlim phei mura chuat pui laya toi non lam thiam thluai le pathloi rual ten lam an thai sudul tulbok molki le pasal thatila an kim khata lal chuat pui sudul dul thei khopa anan zai lam ta hi tola chai thom nen ain thumron hlut thi ani ber mai ngurpui te no fa po do thangan aphut angin zupui semin lal chuat puya an vei zak tamaya ngurpui mitui tale thin chu anu chuan aleina thin hle saldang te kara om chu ngurpui chuan du te ma se do thanga chuan a mei loi ta na ti hlatawangin lal in a chu san arem tilova reilova ero kut pui channa atana khol kau te tana roi pui kil a hunta do thanga zupui thlum tha nen tual le inchung lama savei an han choi mup mai chu an hlimin hai hlim atiat tak meu mai chuti lai tak ero chuan do thanga thu pe ka aru ka veng tin dai vel tu pasal tha te po an fim khur zual ta hlea lal do thanga hian
atusiat kha paljam lui angin langma se apasal tha te hne na anu kung thangin nutar lam to chu veng ulukle turin acha lok vekani aserol in noya dingir khup te po se huang kiltina tlangwal dingin aventir veka a inchunga la minran lu thailo turin sumhuna tlangwal antom rukhiau hlom hengmi te hian khol kau lokal lal inchunga cholui kil turle tola kil turte chu an thli thlai uluk hlea annal thupe kangzelin kapluna tia inchalin lalfapa zangur hena athuron cha kha an paljam thei haulo heti anin ven uluk to hlelai hian an ven ber kapluna eroin daikul aron kan le der to a daimun tina veng tu omte chuan aron lu na lai korkola an muder lo an mei serin a en chin le chin lova vokong trum akan zata reilo te a do thanga tola mi pui ji hut te chu alu po khiau to kapluna chuan phim khurzetin komkar a belji le zara lalmual athli thlai nu hian veng chaklama om chongthunam hote sadot zol linga in chu athleng rang hle pipu te huna hian nam thabi ka an ngai te chuan nambil sadot an nei rang thin ti hi hriat turani zol linga hi zuang zol khomi te sadot ani lova do thanga ron pem pui chongthunam hote sadot ron chom ani sadot linga chuan anu pui fanau te hena voktui venga damlo thoi ngai an om thu rilin lu ka pui aron pel chia an tola per bukar aron pal chi atia kapluna aron in lan ta chia zol linga ring ru chu ari ta moka he thom ba khi thom dang a om zui lo kapluna chuan dai tam lama thla chuak tir eng rui toin achun fu lo na kom kara aput chuak le a mom ta chan ve leka aliam na lama zol linga vek chu kun ken khonin aronin hol chho tabak baka lal mol lama ain hol thlabak baka mol khat muna khol kaute roi pui ki lai chu akal pel ta thui maya lal inchunga han lu lai chuan inchunga lo phului lui mol kil tele khol kau poimo zual te jinga chuan akil chata abul maya kilve pachuang nam ho sadot puching bu kanen po tap mai eng thlar chiang manglo noya anin bepa sapa adu tok ahan bar nu chuan lal sum mun lama achuak vuta komkar lam a hel nuwa asadot pon sil fual du akar chu ahan jen ta zawa milulak chem aron phoi zawa do thanga komkar bangle chuat ta insik na lai are po lai chuan tuma rengin athilti an shelo do thanga zupui bil thlathum ban pel zak bel thum chu arek pop veka rimla inchung le tual vela zupui bel rimna zet te chuan akhu ne hle inchung lama alu le lai chuan chobar kham apiang te chu warlua talo chuan anlo sule dul towa anjai tui chho tabok nge ni tap mai chomna chang hremangaram po an omzui talo kapluna po achong thu sadot thuam kara asam thla nok nuai ma se amit meng afim take kok hlea aral pui phiar hlen na tur thangwal ni na tur atana ati tur chu hlen ma chu kalkian atum lo hle do thanga chuat pui laya dar in nok nuai khopa akhola tual lalle mol ki le pasal tha te mai ba ka khotual pa hote lam lui chu he thla duai khopa rui anni vek to a tap nei mi zui le ruai la tun tu ta nge anti phal to lo lalai zonga laldo thanga lalai angur lua atwala se ram lu atlar bung kholian belning tu ngai mo tia do thanga choi moina hla an lam chil chole chi tia kaplona point ngal lir in kokala lam nuai kara tung chobul bang pui sul ai nek thleng theita a tu te mai po la chon sadot emoti in thimruai kara an lo enchik lo na salea hei taki kaplona tumdan a lo tlin na kong khat po ani helam kumpui nai lam phe hi chu lam lui te hian mei enga an hli ne hlea ami du do thanga nu le a mei rual te mual kil nu pui te le an fa te rik lai na kara an zeplu thian ven thon po nei mi lovin do thanga nu nge nu thau bem le lui le chemuang chu ka chu a hup man reng to akut chak zet chuan do thanga nu lu chu tum khat han thuai ta moka rang takin khumpuya avak lon zui thuaya do thanga nu ron lu phar du chu angonga milulak chem alo chuk to zui zata angong azai chum nuwa
bang ngengin a thutira angong chum ngut to chu puanin atum tel zui maka alu po apon noilama asadot puana atel nan tamaka pon lam a han chuan chuale lai chuan ladang la in kuang te le puinen seki le chepcher tin nen an ron chole hluk to a pon lama lo chai lam tela an kukin an roi phur an jihut hut mai do thanga selu phan marlam tabera ding chu dok zok khoparangin han kalpa a avaso phun le lai la tu main an threder lo lal in noya alu thlak lai po in se huang veng tu te tan lo mu man ngai na a om lo hlea ka pluna hin se huang veng tu te om na lai a hriat china wangin lu ka pui kar chep lam noya dai alu khung ani se huang shul marlama han luta chulai tangchuan papui le nok anda khom na lama helin se huang kara awak lut le ta chuta zai zethian serwal somnga ai ma a tamte zak doa sak chuan a fei mor zum lam tongchen vel ult le sa chu a chum tlum tamak maka a fei zum mora nam tur ata awangin serwal zinga tal boya rak ruai man reng an umlo chak takin khotlak lam daya aputla a daya a hel nuwa akal khan rup marlam kul noya kora alut pil ta thena kul apel la hian khochung thom hi ala thalea asado thuam ain li nu thleng chuan kul veng tu te thom po angai chang zui khiau reng heti athilti an hramai lo hi makpo ati hial maya khochak ep khothut lang topa luitea atlak thlak le nuwa chuan chulai tang chuan chu aloi lama atom na ngai kha pan zui le ta ani zanlai kai don to molkil tarlam to te tin tur an phusa sap sapa laldo sa ta te pa farui meng nu phu to te chuan khol kau ho te chu an na lam tui pui le thung ma se molkil nu pui te zinga thom aron om ta haka tre teng tung chungin kumpuya an tum thum ta dur chu engeni ti in lam chol me vin an vakil ta loya athenin me chirte la kain akara oi kanu ka du lo heilal nu hi han enve te u thil thleng hi engeni ta tia molkil nu pui te rak thom aring zui hle mai me cher thlar enga an han bi chian nak chuan lal do sa ta nu pui do thanga nu lal nu kung thangi chuan kumpui bang alo ngeng runa alu chum na ngong toy tup chunga chuan pon se tum tel alo in tuam luk boka pon chia chu thisin hlir hian alo bual veka atol ta kor malam le pon fen te chu athisen chuan aluan zor ne khermai kol porate hole kodang lalte ron shuai pasal thate rui po an har ko ka do thanga meu po a aw na sain ral chet na ani ral antla ani pasal tha heti zat loi khom hian ral chet na indang theil wamo ti in a aw tura chuti in chung lama an boilai chuan in noi lama se huang veng tu tlangwal rui mutlute an lo hara an se ven lo bok vek to te an han enchian mel chuan an bo na leizong zong chu thisen hlirin alo khat ti chu an hrevele ta tuan lama aw chu atela chuan selu phan marlam taberami chu mi chernen in lek de thlu chungin an thlir dak furmaya an lo na thlabar mit meng chu munam atling hial ome intina zuang zolmi sala omte mutui lai po an thau phaka lalmuala thil thlendan an han chian vela hian in ku khomin an hlimru veng thung ngurpui tenu fa po tola in ko in an lom na mitui chu anin ruk sak mela he chen na mak sak le rat thak zethi an tan ero hlimna ani thlat ani lalmola mei pui an che bela lalnu kung thangilu an han na thla chu trap thom ana samum khermai laldo sa ta thin rim le ngai na hreta lo chuan afapa do thanga oma chuan a tham loka i kho ob zuang zol hian chiat na le tra na bak min thlen lo ka ti ngai khamo do thang hei en ro khai inu me vin alu a chan pha to a tuna jong kha chenata thi toria ka ida ka phluna nge chuan ka tupa kha alo munge ti la chu a chiang ta e a thin rim lu tuk chu a khur chuak loka heti la hian in noilam atangin lal serual chu an thi vek thu aw puya ron tlan chuak thom an hrazui le ta chi bok chuta me chuan lal do sa ta chuan afapa le apasal tha te chu ka phluna laka chuan
dol zorin an zor chiang ta hle ti a hrenga la atu pathu alo hriat ve te kha ataka thleng tura angai lo nen mak atina azol tul mai do thanga thinrim chuan valu pa le pasal tha te chu atir nga la khokul veng tu te le se huang veng tu te chu rang takin lalmola kalkhom vek turin atita athu pekin chung ho te chu hruai khom an ni ngal veka an ni ho hi thu an han zo la in tu ma chuan kap hlona an mu thu sei thei an om der lo anu ma le akeniak te po khoya ma mu an nei lo thuin an chang veka lalin kom kar veng tu te la chuan engniak danglam ma mu an nei si lo veng chaklama om chong thunam te sadot bo thu po an hre zui le a heng chan chin thalo takin abo khu mek lai hian do thanga po a in chunga alut le tavuta chin chiana le volok na dik tak vek chu len ani zelem ti ngai tu na nen a kom char lum lam chu me ser chi in a han fi le nguta heta han en chian na khian ka plona thu cha len na thang wal top na chu adik na po amu zui le tatlat mai atlathum zu pui bel da that bik bel thum te chu alo ruwa ko veka among te chu re po vekani ti po a chian ngal hle hem singin adu thala min khoita hian tu mol phona nge a thlen ngai ni pasal tha tia ka chal no pui hial tum tam kalu hlui to kol porpo chu ilo van lak lo vele he athin rim in tro sale a ang thom thekhiau tu kol por om anuam lo hle rang takalal ina azon lu lai chuan do thanga chuan alo ma chom ngal run maya achal zona aron kok ngal vung mai boka ming sen room chungin a room khum duta he angrenga do thanga mol phoni la vala om ngai su khai kol pora lal do sa ta pasal tha tia chal hin ke min zui ta hi chiatin min zui na ni ain tanna ani ta khothile ati zui ta phiara kol pora po rui re to zoi nuangin ading kun run maya an hun ton te rep chuan ka phlona angam lo ziela a ril tok to si kodang pasal tha te po makti le rap thak ti in an ngoi thua pa lal do sa ta ang thom bak thom dang hriat tur a om zui lo ko sang lal ten an han nem viau po in do sa ta lung a oi theilova afapa in chunga om chu aron lu khung le ta do thang hena chuan engkim atlai zota inu nun na point in pasal tha te nen in nep atuar ta a tuna ero ming that lak ram ila du ani rim zongin ka plona chu zong nga lang che ani ita ma zong kai hi ka pa po min ron ti to su khai hei hi ka thu top na ni sela inu ruang ka sun lai nge ya ka plona chu itha man lo zongin ka ngai dam ngai to lovang che upateu min zui ro khai hemi ring hian ka tham that lak lai ati thang tlom em awangin abula chokil po ka tui to love ati tanguta apale amol kil tele apasal tha te liam mek chu khowar eng mek noya athlek run maya heti taka apanen ankar akholota hian ka plona mai ni lo zuang zol mi te chu thamang thak mai du na anei ta uta ma se an khol kau lalle pasal tha te chuan in beng dai ro khai do thang salpoi soi lo te laka leilen luat la athiang love ka plona chu aram dapin dapta ilangin kan tha tiknia zong engkim hi siam that ani le don ti in an hnem mol hloma an rot ang hian kholkai pasal tha te nen tual pasal tha te po anin hor khom zui ngal veka heti ahu hawa ka plona zon mai an rot ta hian zuang zol mi te tan ero har satna athlen donin alang ve mek bok an rin ang chein tu chuan bar kam atangin pa haule tlangwalte an thok chuaka zolbuk tuala thing in lian pui an saka te chuan zuang zol mi pui te chu leng lovin an no khom ta mi a do thanga chuan thu pe khau tak ati chuak le a chu thu chu engdang ni talo chuan ka phlona an mu lo zongin apa thu bo pelin zuang zol mi pui te hi athat fai vek don ani ti hi ani ngurpui nu po thing ina hian an khunga ngurpui ero do thang ina da ani le ta thung ani mani in lal chop do thang meu chuan khuang aya anulu achoya zule sa aya aserol achoita khol kau an kim te nen adam chunga aza bertrum atonga ama eptu ka phlona zuang zol farin mihring kol lutuk tak
tak chu angam lo zia tu man an hai to lo athing dim ni aya kaplon lavin ral akhela apasal thate le kol ko pasal thate chu am lo sela jong late khuwa akat dor to ome atho khatna la afapa dar lu na nge zuang zol mi te athan don ti thuwa du thlan na pek ania kha thula thil thei lo le leng theya arin reng lo ani laya kha thuron cha tu kaplonan athu tiam aron len alo ngai sak thadu lo kha ain chir azol tul mai atho ni na ti khopa ven himna uluksi in tun hun hi an thleng le a heti ani ta ka zong kaplona rorum zele fin ziate lusei pasal tha zong te chunga leng ani ziate hi atan hairol ani tolo ma se aza than thup angai tak mewa he athil tum hi len ani lo vai chuan dam ain ma ni in ti hlum athlang hial ome tuk chuan bar kham hlota kholkai pasal tha la cham ta tele an koite an ron loi khoma khodang lalte hi an pasal tha then khaten khong choi bo ruak po be sengam to lovin an mani kholama an liam pui nga duaka heng lalte hian an pasal tha then khatte ro an naw tenen do thanga mi zon kaplona chu zon pui turin an omtira ma se an ngai to na lama kaplona tia an riat chop ve chi rol thara laka chuan an pasal tha te hi an himangem ti zo na chu an pu ho vekani do thanga ding chuak ta chuan khaile hetikova ka khuale kei min mol pova min tlom tu la khoya avala tong ngai love ami de dan po adang ta zar le ani thil thlen dan la in reve veka tun chumatan hian kaplona chu in re chu lo zongin a aya a unaw te hian an tur nge turani zulbuk char lam thing in chunga zuang zol mi te an khung khom chu rum le thib zetin an thlek le a aron hoilet le vut chuan khaile pasal tha te u hei hi ka cha du cheu ani hemi ring hi anung chunga man thei tu hena karo thazinga karo ber ka silai hi ka hlan don ani anung chunga man talova alu ron la thei tu in om ani point silai hi in kuta hlan ani anga he ka thutiam hi zuang zolal do thanga hian ka hlen ngei don ti po ka tiam non le acheu khaile pasal tha te u thokta ulangin he kamol phona ni hi keima mai ni lo nang ni lu chunga po atla ti hi riang cheu ni zan khan nang ni nge hi kein le se huang veng tur hian ka da chewa maro chu tuma khan in ma len zo lovin ka phluna chu chetna hun in pekta ka vek khamo voin ni a hian in ming chiat than chu khu bole turin chakna le hoi sen na in nei ti ero ria ula in len tur ti tur katuk atan la loman chu in riat to khamo a au thom a ring bok nen ram lama a khok rum ruma tual tlangwa le pasal tha le khol pasal tha te po anin hot phur sot view mai valu pa zapianga ron ding zui chuan na takin aron fuile a hemi nu hian ho hoin keikani tingam chin pasal tha som paruk le an koya ta na thlan bik mi som nga te chuan khochim lam an panta hula do thanga chuan kho hi ven khau angai ti rein tlangwal dang te chu khot tlangwal then khatenen kholama atom tira atir chu te hi chu pasal tha tia chalngam the tho vek anni kaplona chuan zanlama achetna rorum takhan ngong anei na turzia a hrerenga tuna tan ero athurol pui poiler chewa kholama liam le ri chu adu dan chu ani kaplona ngai dana chuan do thanga hian akhuwa te hi arot mang vek ngam don lo ti hi ania atha mang ngot vai zongin akhuwa hian trampui an tur ngal don latani kan riat thin tongin akobil mi puite hi tuma lolam na alak tir lo hi kaplona hian a ria chuti ani chuan zuang zol mi te atha mang vai chuan akhomi te hi lalmu khoi ang maya no chuma asiam to na thok lovin hei chen a om tir to tlat maya chuta chia chuan zuang zol mi te hi athat mang ani vai chuan ramlama anni chuan na anlak angai ta chi anga chumai ba ka poiler chewa pasal thate an lo om zol le chiang chungai dan anei ang chia chuan akho te chu do thanga chuan a rot mit ngam lo renga tin mun lo om zok a inda aya ti in mun khata akung khom tamai ati thei ome ma se ngai thato taka aliam tur hi atum lo lama le chan ani ti chu a hretatlat maya
do thanga pasal tha kol porale a kol kai pasal tharol te chuan chimkhana mar hoin atom na mual chu an ron pan thla ti chu a hrema hlo chu awan nei na ani ve hial mai rang takin atlan le thuaya atom na puk ero pelsanin a chu alam muala aliam thlata a ma se lo fing som po akal man lovang tia luilian angreng zet kama an ron po thlale don tamaya helama hel atum na khan hi abi ruk ba ka helai an ron dap thleng thein aring lo kha ania ma se pasal tha ram vachal rual ti taka kapluna kal khan tur om ang hi an ron tlak chil ani tabera heta me zong luan hriamatan chetlak nge nge angai na tur hun chu aron thleng le don ta nge mai